ANFPM diskorda deklarasaun bankada Fretilin katak stok ai-moruk kuaze 50% mamuk iha armazén. Liuhusi konferénsia imprensa Tersa ne'e, Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku deklara, daudaun ne'e ai-moruk iha armazén INFPM 71% mak sei iha, no 29% mak stok mamuk. Liafuan ruma hodi responde ba preokupasaun iha plenária nian. Primeiru, ida iha statement ida hatete katak dehan ita-nia stok ai-moruk iha rai-laran ne'e hela 5% de'it. Ida-ne'e informasaun sala, ne'e informasaun ne'ebé mak la loos. Tanba ita iha relatóriu mensál, kada mensál ita-nia stock out ne'e, nia book an entre 23 ba to'o 30. Ba ai-moruk de'it. Ikus liu iha semana hira ne'e nia laran ne'e, stock out ai-moruk esensiál, vitál, nesesáriu ne'e 29%. Loloos ne'e ita ko'alia kona-ba stock on hand, saida mak iha ita-nia liman agora. Kuandu 29% katak sasán iha ita-nia liman ne'e iha 71% mak iha hela. Tuir lista ne'ebé mak ai-moruk ne'ebé mak iha nasaun laran iha. Ne'ebé, ita hosi totál ai-moruk ne'ebé mak ita presiza ne'e, 71% iha. La iha mak 29%. Ne'e para públiku bele komprende. Aleinde rejeita ai-moruk mamuk to'o 50%, diretór ne'e mós rejeita deklarasaun Fretilin nian kona-ba sistema saúde sei falla iha fulan Jullu ne'e, maski hetan de'it osan ho montante millaun 4.3, INFPM bele uza ho kuidadu, nune'e labele hamosu problema iha sistema saúde. Tema servisu saúde sei kolapsu iha fulan Jullu. Ne'e mós sala. Statement ne'ebé mak ami fó sai ne'e, ami halo komparasaun hosi orsamentu ne'ebé mak ita prepara ba tinan ida-ne'e to'o fulan Jullu ne'e, ita uza osan barak liu, orsamentu boot ida mak ita aloka ba hemodiálise. Fase raan iha ospitál ne'e. Fase raan iha ospitál, tinan ida-ne'e ita gasta osan por volta de 1.1 milhões. Ne'e para ba reajente, ba ai-moruk, ba hemodiálise, fase raan nian de'it. Entaun, katak to'o fulan Jullu ne'e, ita gasta mais ou menos 500 mil e tal para hodi sosa de'it ai-moruk ho reajentes ba hemodiálise. Se ita kompara osan ne'ebé mak fó mai ita 4.3 de'it, ne'e ita sura ba mai atu to'o fim do ano ne'e osan la to'o. Ida-ne'e mak ami-nia ko'alia. Depois, ida fali, orsamentu boot ida mós ba oksijéniu. Oksijéniu ne'e tinan ida ita gasta por volta de 700 mil para hodi hola de'it oksijéniu. Por ezemplu, Hospital Nasionál, se loron ida mak nia uza 100 cilindros, cilindro ida mak 40 dólares. Ne'e gasta osan maka'as. Ne'e ita seidauk sura hospital referál sira. Ne'e mak ami hatete dehan, karik se la aumenta osan, entaun servisu sira-ne'e mak sei la la'o, sei labele presta nia funsaun loloos. La'ós dehan sistema saúde hotu-hotu kolapsu, la iha. Servisu saúde hotu-hotu kolapsu, la iha. Ne'e la loos. Maski nune'e realidade hatudu, daudaun ne'e kuaze fasilidade saúde iha territóriu nasionál kontinua enfrenta problema falta ai-moruk, nune'e obrigadu médiku sira tenke fó reseita ba pasiente sosa rasik ai-moruk iha farmásia privadu sira. Azinha Lola, Dilma Suzeti, GMN.